بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайн пайда дерг Ӏамадалли, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болу ког, вай луьгуш долу къа, кханенчу къематдийнахь АллахӀ Дала диканаш уьш терзан тӀехь дойла вай. Цхьана байташ олучо аьлла: إذا اعتز أهل العلم بعلم وأهل الفقه أولى باعتزازه، أو علم الفقه أولى باعتزازه، وكم طيب يفوح ولا كمسك، وكم طير يطير ولا كباز. Нагахь санна Ӏилма долуш волу стаг шен Ӏилмехь воккхавуьйш волахьара, факъихӀ, фикъхӀ дойуш волу, хӀара дин дойуш волу стаг воккхаве везара боху цо. ХӀунда аьлча хӀара динна фикъхӀ бохуш долу хӀума, хӀара АллахӀ Делан дош, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат, хӀара дин дойуш долу хӀума ду иза. ХӀокху динехь болуш болу кхетам хьалуш хӀума ду иза. وكم طيب يفوح боху, мел дукха хаза хьожа йогӀуш Ӏатарш ду вайн боху. ولا كمسك, делахь миск санна ма дац уьш боху, миск уггар вониг ма ду. وكم طير يطير, мел дукха хьозий ду вайн боху, делахь ولا كباز, база сокол ю иза. Цуьнан ца кхочу уьш боху. Хьозарш юкъахь сокол гӀоле хилар санна, хаза хьожа йогӀуш Ӏатарш юкъахь миск гӀоле хилар санна, Ӏилманаш юкъахь фикъхӀ гӀоле ду хьуна боху цо. Цундела и фикъхӀ бохуш долу дош керстанаха а тӀехьа, вай еккъе къавамийш, словарьш кегийча, и фикъхӀана синоним карор яцара вайна боху. Керстанаха а тӀехьа вай и бусалба нахана тоьшалла деш бохуш ду цара иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь: ليتفقهوا في الدين аьлла. Ай, иза динехь кхетархьама уьш. ثم ينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم аьлла. ТӀаккха шаьш тӀебахча шайн нах иза динехь болуш болу кхетам дӀалур бу цара. Инзар боху диканиг дика ду, вониг вон ду аьлла, ялсаманица кхаъ боккхуш, жоьжахатица кхерам а тосуш, довзуьйтур ду царна боху. Амма يتعلموا аьллехьара, и маьӀна чулоцур дацара цунах. Делахь и маьӀна массо а цунах يتفقهوا, и фикъхӀ бохуш долу дош АллахӀ Дала далийна. Цундела: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Шен динехь, нагахь санна шен лайна дика лаахь, динехь болуш болу кхетам лур бу цунна. Цундела вай тахана цхьа ши аят дуьйцур ду вай, ламаза хьокъехь ду и ши аят. Ӏилманаха цу хьокъехь аьлла долу цхьацца кхетамаш вайна хьабалош. АллахӀ Дала боху: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نطلبك رزقا نحن نرزقك. Хьайн ламаз эхь лардина ца Ӏаш, хьайн чохь, хьайн гергарчаьрга, хьайн ахӀланега ламаз де алий, амар делахь боху, واصطبر عليها. Иза ламаз тӀехь даиманна а волуш, собаре волуш, хьо хилла, хьайн чурнаш а тӀехь собаре белахь боху АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа боху: لا نطلبك رزقا, хьоьгара рицкъ доьхуш дац хьуна тхо, نحن نرزقك, хьо тхуна, тхо ду хьуна хьуна рицкъ луш верг, АллахӀ Дала Ша ву хьуна вайн рицкъ луш верг боху. ХӀинца рицкъ доьхуш вац, рицкъ луш верг Ша ву боху, рицкъ ма лохуш Ӏе боху дац иза, хьокъехь лууш дерг вай. Рицкъан дезаш ду иза, ца хилча са долуш ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан юххехь дӀахӀиттина дуккха бераш нах хилла, шайн ахчанца царна цуьнан оьшучунна гӀо деш. Цундела ца хилча са долуш ду Абу Бакр, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф, Ӏусман бин Ӏаффан, уьш баккхий бераш нах хилла бу уьш. Шорта таронаш йолуш нах хилла бу уьш. Делахь Делан дуьхьа шайн дерриге дӀалуш хилла болуш. Делахь цигахь луург хӀун ду вайна? Иза рицкъ лахаро хьайн ламаз ма нисдайталахь хьайна боху. Хьайн бусалба динехь хьайн тӀедехкина долу декхарш кхочуш ца деш ма лехалахь хьайна и рицкъ. Уггар коьртаниг хьалха даккхалахь, хьан рицкъах беркат хир дац, хьо нагахь санна ламаз деш дуьзна доьхуш далахь рицкъ. Цундела и уггар коьртаниг хӀун ду вайна? Кхане, массеран йолуш йолу кхане кечъяр. Амма дуьненан хӀумаш ца хилча ца долуш хӀумаш ду уьш. Делахь массо а хӀуманийн шен барам бу. Муьлхха хӀума дозанна тӀехьа даьллачул тӀаьхьа ирча хулаш ду иза. Амма шен доза лардечул тӀаьхьа муьлхха хӀума хаза хулаш ду. ШолгӀа аят вай иза доьшур долу. «حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين», боху АллахӀ Дала. ФикъхӀ уггар коьрта Ӏилма ду элира вай. И факъихӀ бохуш волу и стаг, иза милла-милла хила йиш йолуш вац иза. Хила йиш йолуш ву Ӏама а дина къахьегчарна. Делахь дуккха къахьегарца бен хуьлуш бац уьш. И Ӏеламнах дуьйцучу хенахь, цара и Ӏилма Ӏамош хьаькхна дуьйцучу инзаре тамашийна хӀумаш хеза вайна. Амма тахана дуккха болчу наха цхьа кӀеззиг хӀума, шайн цхьацца меттера хьа ма эцна, массо а шаьш Ӏеламнах ду аьлча, дӀахуьйтуш дуккха нах бу. Дуккхачу Ӏеламнаха аьлла долу хӀуманна хилпало еш, цара бохург чот ца еш, шаьш бохург вай бакъ ца хеташ нах карабо вайна. Шайгахь Ӏилма ца хилар сов, Ӏарбийн маттахь нисса жумла яло хууш боцуш. Иза кхераме хӀума ду. И факъихӀ, факъихӀ маца хуьлуш ву иза, дуккха Ӏилманаш шегахь хилча бен хуьлуш вац иза. Иза, масалан, Ӏилмул лугӀа хьалоцу вай, лугӀа, Ӏарбийн мотт хаар. Ицца тӀе доьхур ду вай хӀинца дуьйцуш долу хьадисийн шархь. «حافظوا على الصلوات», аьлла АллахӀ Дала, ламаз ларделаш боху, ламазаш ларделаш аьлла маьӀна доцу. «والصلاة الوسطى», юккъера ламаз аьлла. «وقوموا لله قانتين», АллахӀана Далла муьтӀахь долуш дӀахӀитталаш боху. Ай, шайн дахар АллахӀана муьтӀахь хилалаш. «والصلاة الوسطى» аьлча, цигахь Ӏеламнехан дуккха хилпалонаш ю, малхбуза ламаз ду иза, Ӏуьйра ламаз ду иза, я кхиниг ду иза, я билгалдаьккхина дац бохуш, дуккха бакъоналаш ду. Дукха болчара аьлларг, дукха болу Ӏеламнаха аьлларг, иза малхбуза ламаз ду. Делахь вай хӀинца дийца гӀерташ дерг, церан хилпалонаш яц, вай дийца гӀерташ дерг, «حافظوا» бохуш долу дош ду. «حافظوا» Ӏарбийн маттахь «فاعل» бохуш йолу вазан тӀехь ду иза. «فاعل» вазн хӀун ю? Цхьана вазн бохург Ӏарбийн маттахь цхьа барам бу, цхьа густам бу иза. ХӀара цхьа густам бу, хӀокхунах тера хӀара ду боху вай, масалан. Масалан, «خاصم» бохуш дош ду Ӏарбийн маттахь, шина юкъахь хилча долу хӀума ду иза, къовса велар и шиъ боху цо. Цхьаъ шаьш къийсалур вац иза, ховше хила дезаш ду иза. Я «قاتل» эр ду вай, масалан, «قاتل» боху шина юкъахь хуьлуш долу хӀума ду. Иштта ицу вазнехь деана вайна «حافظوا» бохуш долу дош, ларделаш. Шина юкъахь хила дезаш ду кхин тӀаккха. Вот АллахӀ Дала вайга ламаз ларде бохуш долу шина юкъахь муха хир ду аьлча, иза ламазна хьуна юкъахь ду боху дуккха Ӏеламнаха. И муха нисбат даьккхина? Уггар хьалха ахь и ламаз лар ма деззара, лардахь, лар ма деззара. Иза ламазо хьо массо а вочу хӀуманах ларвийр ву хьуна маьӀна доцу. И мичара дели вай? Кхечу аятера дели: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», боху АллахӀ Дала. Баккъала иза ламазо вочу хӀуманах хьо ларвеш ву хьуна боху. Маца хуьлуш ду иза? ХӀокхахь вай АллахӀ Делан амар кхочушдахь, «حافظوا» бохуш долу, ларде бохуш долу амар кхочушдахь. ТӀаккха иза ламазо вочу хӀуманах лардийр ду вай. Вай лардан ма деза, и лардеш делахь. ШолгӀа маьӀна хӀун ду цуьнан? Вай цхьа сингаттамашах, тӀеоьхуш болу баланашах вочу хӀуманах ларвар ду иза. ХӀунда АллахӀ Дала: «استعينوا بالصبر والصلاة». Аша шайна гӀо лахийта собарца, ламазца. И ламаз вай лардан ма деззара лардеш делахь, АллахӀ Дала вайна амар ма дарра, тӀаккха иза ламаз бахьана долуш иза вочу хӀуманах АллахӀ Дала лардийр ду. КхоалгӀаниг хӀун ду, къематдийнахь ду вайна иза. АллахӀ وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموه لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بصير بما تعملون. أقيموا الصلاة, ламаз дӀахӀоттаделаш, боху АллахӀ Дала. أقيموا الصلاة, дӀахӀоттаделаш, кхачам болуш делаш иза. وآتوا الزكاة, закат дӀа а лолаш, амар ду АллахӀ Дала. Вай и дахь хӀун хуьлуш ду? Муьлхха дика боху кхидӀа аятехь, муьлхха дика вайна гӀуллакхана деш долу муьлхха дика кханенчу къематдийнахь АллахӀ Далла гергахь карор ду шайна боху. إن الله بما تعملون بصير. Бакъалла и Дела سبحانه وتعالى аша дийриг гуш ву шуна иза, хезаш ву шуна иза, хууш ву шуна иза. Цундела вай кхо мартала ю вай: ислам, иман, ихсан. Ихсан бохург хӀун ду? مراقبة الله في كل أمورك وتصرفاتك وأعمالك وأقوالك. Массо а хьайн олуш долу хӀуманна тӀехь, хьайн деш долу хӀуманна тӀехь, хьайн белхашкахь и АллахӀ Дела хьан тӀехьа вуй хаьа. Массо а хьайн белхашкахь и ихсан, иза дарже кхача хьаьгна дезаш ду вай. Хьаьгна дезаш ду. Цундела хӀокху аятехь вайна ма-аллара, и кхетам хьан баьккхина вай? ХӀокху чохь ца хаьа суна кхеташ Ӏеламнах хила тарло, соьга сайга и кхетам баккхалур бац иза аят. Делахь а Ӏеламнах, фукъахӀа, ши Ӏилма дойуш болчу наха баьккхина бу и кхетамаш. Цундела и динехь долуш долу хӀума, и дин дойуш ду дийца дезаш. Машинаш дойчо машинаш дуьйцур ду, цӀенош дечо цӀенош дуьйцур ду, цара вайца юкъадуьтур дац. Амма дин дойуш волуш стаг, иза цо дийца дезаш ду дин, хьан-хьанне дийца дезаш дац. Цундела вайна хаа дезаш хӀума ду даимана: لا أدري, суна ца хаьа ала. Хала дац иза, эхь дац иза, ца хууш дерг ца хаьа ала. Эхь дерг ца хаьа, ца хууш а ца хаьа.